Obat batuk kering dan gatal, resep dokter, apa penyebabnya? Batuk kering adalah batuk yang tidak menghasilkan lendir atau dahak. Ada beberapa hal yang bisa menyebabkan Anda mengalami batuk kering, mulai dari alergi, asma, terkena asap, debu, bahkan dalam beberapa kasus tidak diketahui penyebab terjadinya batuk kering. Batuk kering yang berlangsung lama dapat berdampak serius terhadap kehidupan dan aktivitas Anda sehari-hari. Parahnya lagi, batuk kering yang suka terjadi di malam hari bisa menyebabkan Anda kurang tidur dan penyebab badan jadi cepat lelah keesokan harinya. Di antara penyebab lain dari batuk kering, yaitu pertama, efek samping obat. Beberapa obat-obatan, terutama obat untuk tekanan darah tinggi, dapat menyebabkan batuk kering. Penyebab lain dari batuk kering yang kedua yaitu kondisi psikologis. Saat batuk berlangsung lama dan menjadi kebiasaan, ini bisa disebut sebagai batuk psikogenik. Tidak gejala penyakit fisik yang bisa menjelaskan mengapa batuk ini terjadi. Seringkali pula orang itu bahkan tidak menyadari dia batuk. Ciri batuk jenis ini adalah ia hilang ketika seseorang tertidur. Penyebab lain dari batuk kering yang ketiga yaitu stres. Banyak orang jadi batuk-batuk ketika mereka berada dalam situasi yang menegangkan. Jika bernafasnya pendek dan tidak dalam karena sedang cemas, ia bisa mengalami kondisi batuk. Jika Anda mengalami batuk kering yang tak kunjung reda, silakan Anda bisa hubungi kami CV Denatur Indonesia, melayani keluhan batuk kering dengan cara herbal sehingga lebih aman tanpa efek samping. Hubungi customer service kami melalui HP, SMS atau WhatsApp ke nomor Telkomsel 0813 2662 7499, Indosat 0857 2653 1027, atau ke XL 0838 4220 7639.